everyone. Karena Kak Restu lagi batuk, mungkin karena perubahan cuaca. Jadi kita ada obat kampung, obat batuk untuk kakakku. Bisa di sini. Terus apa? Ini kita apa? Batuk, obat batuk. Kakak suka? Kalau udah langsung minum ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tawar. Kakakku suka? Suka dong. Ya, oke. Ya, namanya obat, namanya tawar. Biar ada susu ya. Oke. Minumannya lah tunjukin. Obat batuk kakak. Enak kan? Udah? Dalam. Dalam kak. Enak deh. Minum kan? Lagi. Hingga tetes terakhir. Kakakku suka? Dah. Is dah. Dah. Dadah kak.